Bae-bae kok. Iya, Jack. Iya, Jack. Ayo. Terus. Ayo, Jack. Awas, awas, air, genangan air, balumpa sadiki. Nah. Terus, iya, Jack. Ya, boleh. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Rahayu. Apa kabar, Lo? Ada bae-bae. Ada sehat-sehat. Biar ada sadiki-sadiki flu. Oh, kurang nyaman dorang bilang. Saki kurang nyaman. Heeh. Biasa dorang bilang, jasa kalau cuma flu, dorang semua persalahkan lagi cuaca. Itu le, kang. Dong bilang, "Aduh, gara-gara kok cuaca." Cuaca, no, baru apalagi dua kali jo ngana bahasi, ya sih. Iyo, cuaca kok, iya. Ta Herman kita pe bato ini, dang, so mo amper 3 bulan, so ka 4 bulan. Nyanda salalu dang, mar nimbole bacarita panjang mo ta, bagitu. Nintau, bato mungkin itu kok ada bermacam-macam. Iyo, mungkin ada dokter bilang 100 hari, ada berapa hari. 1000 hari. Untuk kira jo cuma pagi itu 100 hari. Itu le. Dapa tako tu, kang. Tadi malam dok kita da tidor, ta angka-angka kita. Ini kiapa lo? Tuang ali jo. Bagimana nya mo ta angka-angka, sasadiki pi bahoba di luar. Aduh, oh, so ujang di angin. No. Pa torang biasa-biasa di Tondano. Ujang karas badai tu. Aduh, kasiang ta ninta. Mudah-mudahan nyanda ada terjadi sesuatu. Iyo, mudah-mudahan, cu. Jauhkan, dong bilang. Apalagi torang kan di ketinggian. Ketinggian. Dapa rasa skali tu angin. Tu badai. Ya, tau jo kalau tu angin kencang tu. Mar, bae le kasiang tu. Dorang kok ja bilang angin barat, angin timur. Iyo, ada tu, apa tu pengaruh badai dari Filipin ka apa itu? Aduh, so. Pokoknya pengaruh dari sana, dang. Tadi Utu da sempat badengar Alok da bacerita deng BMKG, no, tu bilang, "Ih, oh, tadi malam kote ujang keras, mar pa torang di Minahasa sana nyanda." Ta ujang keras. Cuma rupa rinte-rinte jo, mar. No, ini hari le kan mo ujang le kata. Kata, iyo, nah, namanya perakiraan katu. Iyo, cuaca so nya tantu. Iyo, cuma biar le dorang bilang tiap hari ujang, yang penting torang berjaga-jaga. Nah, itu dia. Biar nyanda ujang dang, namanya katu ramalan. Mar, bukan berarti le katu karena so dengar mo ujang ni hari, kong sudah jong pi karja mo ujang kwa. So itu, aduh lo, ngana pe bilang kamari, kiapa? Bacerita tu badai deng angin. Nah, itu, tapi mas, ta mo tanya pa ngana, ngana ada turung kamari dari Tondano, bagimana, ada rubu-rubu tu pohong atau ada longsor-longsor ka bagimana? Biasa, biasa jo, no. Memang katu Utu pe maso kamari lia di kantin, Ami pe kantin, Tanta Tambor Ambor. Ta ambor-ambor. Ta ambor-ambor. Tu bilang, oh, kagis tu cuma tikala sini, ka? Ah, nyanda mungkin. Ah, tadi Sena le da babilang, kata di Tuminting sana le kencang. Aduh, itu le, kang. Nah, berarti kalau ada informasi mungkin katu dari torang pe pendengar Baober pagi ini, kang. Siapa tahu ada dampak dari cuaca tadi malam, kase tahu kamari. Iyo, tuh, supaya torang berbage-berbage mungkin katu, supaya pemerintah langsung tangan. Nah, mungkin ada pohon rubuh atau rumah ta angka seng. Kong kase, kalaupun memang betul, kase kamari informasi yang jelas. Jangan ja singkat. Iyo, kadang-kadang torang nintau babaca. Iyo, kasiang. Mar tunggu dulu. So mo talalu panjang. Untuk mo cerita pe bilang apa, lo? Bilang tu angin deng rupa badai. Ini untuk da, sama itu ada pernah ada, untuk da dengar kok ni cerita ini. Ini monyet deng ni burung bacerita. Ah, kong? Gara-gara angin, apa angin kong dia bilang, "Aduh, ngana," burung bilang pa monyet. "Ngana monyet, kalau barat datang, angin barat dang." Dia kata, bilang, "Ah, biasa. Tau jo kalau angin barat kencang." Kong bilang, "Aduh, kita kok angin timur." Dia bilang, "Angin timur apa?" Burung bilang, "Angin timur." "Ngana monyet ko, biar le ngana jago bagantong, tetap ciri ngana." Ciri. Iyo, angin barat ini lo kencang tadi malam jo. Dia banting-banting kalau, aduh. Kok angin barat datang? Waduh, biasa-biasa monyet. Burung bilang bagini, "Bukan main ni monyet ini, kang. Nyanda ciri, no." Kong apa dia bilang, "Tunggu ngana pa kita. Angin timur." Kong sudah abis angin barat, angin timur batiop. Angin timur. Angin timur kan cuma plang. Slow mar slak dang. Sepoi-sepoi. Sepoi-sepoi. Kong dia dengar, buk. Monyet ciri. Aduh. Monyet tasono kote lo. Lantaran angin sepoi-sepoi. Kalau dia angin barat kan dia bapegang kuat. Kan, oh iyo, so pasti dia bapegang. Betul, ternyata katu, ya, torang juga berarti musti samua biar angin barat, angin timur tetap musti berhati-hati. Jang sampe ciri. Iya, betul. Mau angin bagimana kalau memang torang ada apa? Ada komitmen pegangan dang toh. Kadang-kadang torang so tau ini, aduh, barat ini so bapegang kuat. Sama deng monyet dang, ini kok cuma ilustrasi. Betul. Iyo, monyet bapegang kuat kok, burung bilang, "Kamain kang angin barat pe kancang, apa itu cabang-cabang pohong so patah-patah, dia nya ciri." Ta bilang dia kong burung pe dalam hati, "Ngana tunggu angin timur mo batiop." Oh, angin timur tiop. Yo, ciri. Nah, itu dia. Lantaran dia tasono kote. Eh, torang mo basalam dulu. Itu no ta pe maksud. Selamat pagi samua. Selamat pagi yang badengar pa torang. Yang ada badengar Baober, Utu deng Alo so ada lagi. Iyo. Hari apa ini, Lo? Hari Rabu. Oh, hari Rabu. Rabu manis. Rabu manis. 12 November 2025. Iyo. Senang sekali torang da baku dapa ulang, kang? Betul. Harapan tentunya samua ada bae-bae, ada sehat-sehat. Ada aman-aman. Kesehatan itu memang perlu. Nomor satu. Nomor satu. Kalau terganggu tu kesehatan, kadang-kadang juga torang pe pekerjaan terganggu, Lo. Biar lei komang ada samua. Iya. Kalau kurang da saki-saki, parcuma. Toh? Kurang da ramas-ramas puru atau apa, ramas-ramas kapala lantaran saki kapala. Iya, ini kita dapa inga. Kita dapa inga, ta pe oma kasi almarhumah. Kita dapa tau skali kalau dia so ada doi. Oh, bagaimana? Dia kalau so ada doi, kalau cucu mo badekat. Iya. Aduh. Iya. Aduh. Iya. Aduh. Iya, ada doi itu. Mengeluh. Pura-pura. Iyo. Mar jang kalau ada tatawa, tata tangisi-ngisi. Nyanda ada. Aduh, itu nya ada doi. Oma dapa lagi no. Oh, oma pe maksud supaya kalau oma mo ba adoh, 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 cucu nya mo ba, Iyo, paling mo ba cucu bilang, "Oma saki di mana?" Mar ta uru. Iya. Beda deng orang di rumah berarti, Lo. Itulah. Kalau di orang di rumah, aduh, dia kalau ada, langsung tatawa-tatawa, aman. Tangingi. Tatawa-tatawa sandiri, Lo. Oh, dulu. Lantaran dia ja babaca kote itu apa? Konten-konten, bauni dang. Eh, selamat pagi dulu samua katu, kang. Torang pe pendengar-pendengar yang ada, yang babadengar di radio kacili maupun radio basar. Iyo. Yang ada badengar di HP, Iyo. Toh, di oto-oto. Oto-oto yang sementara dalam perjalanan. Nah, hati-hati di jalan. Betul, apalagi kalau pagi-pagi begini, kasiang, tu macet ya. Ada noh di beberapa titik. Tadi dari sana kemari biasa. Nyanda macet. Cuma biasanya tu di maso-maso ring road, so mulai ada kepadatan-kepadatan. Oh, iyo, iyo. So dapa rasa lantaran, apalagi kalau hari-hari tertentu. Ah, iyo. Mar kalau bilang di Manado, kita rasa ini, kita sangat yakin kalau pagi-pagi begini mungkin so bakurang tu macet, kang. Kecuali ujang, katu. Ujang. Mar kalau sore tu, ngana kalau mo pi di bagian Sario sana, dari Koni ko mo turus-turus ka apa, pompa bensin, odo tu macet dapa tako. Entah apa tu ja beking macet di situ. Ah, kalamaring Utu da lewat di situ kok, tu jalang di situ dong so mulai ja iris-iris rupa balapis. Oh. Tu jalang dari Gedung Koni sampe di pom bensin. Iyo, dong ja iris, eh. Rumah, iyo, dorang ja gale-gale. Ada mo acara kong dong mo, Entah kehabisan sto balapis kong gitu. Ah, itu le. Atau dong mo beking model balapis to, kang? Iyo, dorang so cudi, apa, gale-gale. Dang Utu bilang, "Oh, dorang, atau dorang mo tambung ulang sto, Lo." Lantaran so talalu lama kok jalang itu rusak. Oh, iyo. Jalan apa kote itu, depe nama Ahmad Yani sto atau apa itu? Pokoknya dari Talalu bahalua kwa, kang. Dari jo, dari Gedung Pingkan Matindas, kong ngana tre-tre ka sana, jadi, Oh, iyo. Perempat, dia Gedung Koni, terus lagi. So, dong so gale. Dong so gale. Kita lia, mudah-mudahan capat jo katu dorang beking. Kong kita lia ada te tu dong so tambal mar baomba. Iyo. Iyo to? Tako le ja kase lari motor ka situ. Dorang kok, kiapa sto dorang nyanda mo kase rata deng jalang, dong kase bagunung sadiki. Itu no. Nda, mungkin supaya dapa tau ini tu dong da beking. Beking, iyo to. Dong bilang, "Eh, jang lupa, so beking ini, bagunung sadiki." Mar mudah-mudahan katu tu jalang itu jangan talalu lama. Lantaran di situ kan tu, kalau torang gale-gale, ya sering terjadi kemacetan. Nah, itu no. Apalagi di situ depe rawan macet kalau sore. Odo tu dapa tako memang. Itu mungkin juga penyebab, salah satu penyebab kemacetan. Lantaran tu jalang nyanda. Eh, mo se terus no. Ayo, so mo bacerita jalang lagi. Kong so mo dapa SMS. Eh, ngoni nyanda bilang itu untuk pemerintah. Iyo, torang mulai dulu dari atas. Ayo, dari torang pe pemerintah pusat, torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, torang pe Kabinet Merah Putih, iyo, para menteri, anggota-anggota dewan lo. Betul, anggota DPR, MPR, DPR, DPD, para pejabat-pejabat tinggi negara, pejabat tinggi, sekretaris, apa semua pokoknya, kan? Samua. Turun katu ke torang pe daerah. Ah, betul. Torang pe Pak Gubernur, wakil gubernur, torang pe bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Selamat pagi. Camat. Camat-camat yang ada. Torang pe lura-lura. Torang pe pala-pala, ketling. Ketling, ketua-ketua lingkungan. Betul, maweteng. Maweteng itu, kang, tu maweteng tu, itu to tu pala, kang. Pala. Tadi malam lantaran Utu dapa tau kok, lantaran Utu kan maso di apa, grup di apa, pemerintah kota tu. Oh, orang katu ada kase pengumuman. Ada palakat dang. Iya, ada palakat di situ. Hati-hati. Palakat. Eh, kiapa? Masyarakat Kota Manado kayaknya sekarang ujang deng angin. Oh, iya. Berharap katu samua hati-hati. So depe oras. Iyo. Selamat pagi samua. Torang pe dokter-dokter, nurse-nurse, perawat-perawat yang ada di rumah sakit. Iya. Iya. Kemudian torang pe lansia-lansia. Lansia, oma, opa, om-om, tanta-tanta, nyong-nyong, nona-nona, ade-ade le katu. Ade-ade samua. Selamat pagi. Iyo. Torang pe guru-guru, dosen-dosen. Ya. Selamat pagi samua. Torang pe om-om sopir dang katu kang, ada babadengar. Ada babadengar. Semoga lebih banyak pendapatan. Betul sekali. Musti katu hati-hati. Iya, tu di jalang. Jangan sampe apa dorang bilang, saling mendahului. Nah, itu. Apalagi kan sekarang kasiang kita lia itu mikro-mikro kasiang so nya rupa dulu, toh. Iya. Kan so banyak-banyak, apa kote dong bilang tu online-online. Online. Depe penumpang-penumpang dang so tabarbagi. Kasiang. Iyo. Jadi ada juga katu tu orang suka banae mikro, ada juga suka banae yang ojek online atau tu apa itu kalau oto apa kote dong bilang, iyo tu, online, online samua. Online. Mar, kadang-kadang juga kalau ujang, ya, kalau ojek online, ya, patah semangat. Dorang beralih ka mikro atau ka oto-oto. Mar le kwa, lengkali kwa ada le katu mungkin orang so tako nae mikro karena dapa lia kan, ada kan sekarang tu mikro-mikro yang so tua kan masih banyak tu sekarang yang ada kurang, beroperasi. Dorang pe apa, kurang berapa senti dari jalang. Apa dong bilang, pende, ceper, ceper. Dong so ja cabu kata dong pe fer. Iyo, so kurang 1 senti kong so mo tiki di aspal. Iyo, so itu Utu bilang, bukan main ko balewat di polisi tidor. Nah, abis itu bafeto komang. Setengah mati ngana mo lewat di polisi tidor. Sedang polisi tidor ngana setengah mati balewat, apalagi polisi badiri. Iyo, ini kok mo pake mancari kasiang, bukan mo pake kontes, toh? Iyo, mar dorang kata kok tu bagitu tu hari ngana pe bilang tre mikro, dorang Utu tu hari kan di SMA apa itu? SMA 7. SMA 7. Aduh, dorang so parkir. Memang parkir banyak sekali, mar. Utu dorang bilang, "Ah, masih ada." Utu bilang, "Masih boleh jo." Dong bilang, "Yang penting kata ada lagu." Oh, iyo. Iyo. Yang penting ngana pungpang-pungpang, oh, baku rebe. Baku rebe anak-anak mo nae. Mar dong ja lia-lia le ta lia no. Iyo. Biar pungpang-pungpang, mar kalu tu oto kong oto tua kasiang dong ja pili le. Kasiang le itu le, kang. Dong bilang, "Aduh, kalau nyanda ada apa, nyanda ada lagu, biar le oto kata apa kalau dola, apa, pi skola?" Dorang bilang, "Belum." Biar gaga le. Biar gaga le, mar nyanda putar lagu. Mar so bagitu sto kan perkembangan zaman tong pe anak-anak. Eh, torang mo salam le. Aduh, lanjut, lanjut. Lanjut dulu. Yang ada babadengar di pasar-pasar. Iya, ya, apa yang penjual-penjual ikang, sayor, barito, samua. Ah, di pante-pante, pinggir pante, yang ada di parao, parao, di mikro-mikro, di kantor-kantor, di kantin-kantin, puskesmas, puskesmas, di bandara. Ah, bandara. Di apa le kote, torang pe apa, pinggir-pinggir kota le katu ja badengar, kang. Samua banya. Samua jo. Deng torang pe bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di Bawaslu juga. Bawaslu provinsi, pang badengar. Oh, ja badengar dorang. Badengar. Iyo, selamat pagi. Apalagi juga tu torang pe panitia-panitia semua so mo Porprov to ini. Oh, iyo, so mo Porprov. Badengar skali kasiang dorang. Iyo, semoga jo pelaksanaan Porprov boleh terlaksana. Boleh terlaksana dengan bagus. Baru torang pe TNI katu kang, Polri. TNI, Angkatan Darat, Laut, Udara, deng torang pe kepolisian. Iya, deng torang pe Pol PP le katu. Dorang ja badengar le kasiang. Pemadam kebakaran. Pemadam kebakaran. Iyo, ada torang pe Pak Herman di sana. Oh, Pak Herman. Dorang pe radio besar skali. Oh, iyo. Dorang ja kase pa dorang pe pos penjagaan. Iyo, ini mar memang katu kalau bilang pemadam kebakaran, kang, dong pe tugas bukan cuma ja kase mati tu api. Iyo, iyo, iyo. Ada mo ada kejadian apa ke, ada misalnya ada hewan buas. Oh, iyo, iyo. Ada ofu-ofu bagitu. Batelpon jo kalau ada ofu di rumah, de pe sarang belum apa, kong ngana tako. Itu le. Batelpon di pemadam kebakaran. Sama deng kalamaring kita da lia to di Facebook dang. Ada kasiang tu anak, dia taisi di parigi to. Iyo, ko? Dong langsung kase komen, "Eh, pangge jo pemadam kebakaran untuk pertolongan pertama." Iyo. Kong tu laeng komang babilang, "Pe banya komang tu laki-laki di situ, ngoni mo baku tunggu deng tu pemadam. Ngoni jo berusaha, no." To? Itu le no, kadang-kadang jo, jangan ko apa, kalau memang so boleh mo tolong. Boleh mo, iyo, nya perlu mo tunggu-tunggu, kwa. Iyo, dorang bilang P3K, pertolongan pertama pada kecelakaan. Iyo, masih ada tu bagitu istilah itu, kang? Ya, ada lo. P3K sekarang deng dulu so beda. P3K sekarang so laeng. Itu apa itu dong bilang? Tu pegawai-pegawai itu. P3K, oh iyo. Apa kote? Perjanjian dengan perjanjian pekerja ke apa itu? Pokoknya dengan apa ya? Pokoknya itu dah, apa sekarang. Mar, mo bacarita, ngana kan ja bawa bendi. Pa ngana pe bendi ada P3K jo? Oh, so nyanda lo. So nyanda. Dulu ada. Dulu bagitu kan? Ada de pe kotak. Iyo. Kal ja dapa priksa, kal nya ada P3K, odo, mo sama deng oto-oto. Tahang. Utu dulu kan ja bawa tu ST20 ja mencari pasar. Polisi ja tanya, "Mana P3K?" Kalo nya ada P3K, dia so mo sweeping. Mar sekarang so nyanda. So nyanda, kang. So nyanda ada tu. Mar nintau katu tu oto-oto laeng. Ah, iyo. Padahal itu bagus. Penting katu. Penting. Itu kan pertolongan pertama, to? Iyo. Aduh, ngana pe bilang pasar. Kiapa? Kalamaring dulu. Kiapa ada? Sudah so nae komang. Bukang persoalan apa, de pe apa, harga masih stabil. Masih. Mar? Cuma untuk lia-lia, kiapa di pasar itu pe banya anak-anak kacili yang dorang ja batawar-tawarkan. Umpamanya Utu da bawa barang, dorang abis pulang sekolah, sto no, kong dong baku bantu deng dong pe mama, papa. Masih jam sekolah lo, no. Oh, masih, oh, berarti so nya sekolah. So nya sekolah, so itu Utu ja tanya, no. Kiapa dang, jang ngana so jam sekolah nyanda pi sekolah. Padahal ngana ini kan da Utu lia masih anak kacili. Iyo, masih harus wajib sekolah. Wajib sekolah, wajib dang ada ngana pe jam-jam sekolah, ada jam belajar, ada jam bermain. Kiapa? Paling de pe alasan dulu so nya mampu. Iyo, de pe orang tua kata yang, ya, menurut do faktor ekonomi. Ekonomi. To. Dia bilang, "Lu mama kok deng papa kasiang." Ya, torang kasiang orang susah. Jadi, kita juga babantu pa de pe mama deng papa. Utu bilang, "Kong," Utu bilang, "Kong, dengan babagini." Dia pertama kong Utu da bawa biasa dang tas plastik, kong apa, dia bilang, "Om, om, mari, ya, dia mo apa, kita bawa akang." Dia bawa akang. Oh, kasi, iyo, iyo. Dapa lia om so tua, kong so lala. Iyo, iyo. Dia bilang, "Ngana dapa lia di mana?" Utu bilang, "Ngana dapa lia di mana?" Iyo, no, dapa lia di kalakuan. Mar, ada le kok tu lengkali tu orang tua lengkali so ja bilang bagini, "Alah, sudah jo mo sekolah, langsung karja jo, supaya langsung dapa doi." Itu, no. Itu to. Deng bukang cuma di pasar-pasar ta lia tu. Itu di pinggir-pinggir mall itu. Di dekat tampa parkir. Di apa, di loket keluar, keluar mall, keluar maso oto deng motor. Kong kita ja lia, karena kita pernah alami kok, to. Iya, iya. Ta ja kasiang ni anak-anak ini. Dorang ada di situ, mar ternyata dong pe orang tua kote nya jao dari situ. Jadi dong pe orang tua cuma ja lia-lia dari jauh. Iyo. Apa dang kontrol dari jauh. Ja kontrol. Dong ja se mancari kasiang tu anak. Ja jadi pengemis begitu dang. So itu no, aduh, masih banya lo no, tu lia-lia no, banya tu bagitu. Padahal dorang katu, ya, dong tu bilang, padahal pemerintah sekarang kalau mau pikir, so umpamanya pemerintah sekarang kan dorang ja bilang tu anak-anak di usia sekolah musti kase sekolah. Dorang so liki buka kamari tu SR, sekolah rakyat itu no. Iyo to, mar memang katu di situ tu anak-anak kan butuh, dorang bilang mo kase tinggal di dalam. Berarti ini sekolah rakyat belum apa, kang, belum sepenuhnya dorang mo jangkau tu anak-anak yang putus sekolah tu, kang. Atau depe murid-murid, depe Atau tu anak memang so nimau mo sekolah, atau tu orang tua yang memang so nya kase, atau Bukan cuma apa, kadang-kadang kalau lia jo, Utu di Minahasa sana, di tampa-tampa apa, tamba-tamba angin dang. Tamba-tamba angin ban oto atau tampal ban. Aduh, anak-anak yang ja melayani. Banyak dang, ada tu bukan cuma satu dua, tiga, ampa, lima le tampa-tampa tampal ban di sana dang apa, anak-anak. Mar memang kalau ta mo lia memang bukan cuma di Manado no, hampir di semua wilayah di Indonesia. Iyo. Sama sto no. Banyak tu anak-anak kasiang yang harusnya so musti masih sekolah, to. Sama deng katu apa? Tu hari kan da bilang, oh, tu apa itu tu popi-popi dang apa itu tu? Oh, badot. Badot-badot. Masih ada so dorang? Masih lo, tu hari Utu da lewat kemari di, bukan di ring road, di mall, paling di muka mall itu, dari Sario Jembatan Kuning kong mo kamari. Oh, masih ada. Oh, iya. Dorang ada, iyo, iyo, ada, ada, ada. Ja nae, nintau katu dorang mo pi mana, lah dorang tu ada oto open cup ja singgah. Oh, kong dia buka berarti depe kapala tu, umpamanya dia jadi apa itu, Doraemon, umpamanya dang, dia popi Doraemon, dia pe buka kamera, Utu lia, ih, anak-anak. Utu kira dang so orang-orang dewasa. Oh, berarti ada depe semacam organisasi bagitu, kang? Itu no, ada sto depe bos atau apa kong depe apa. Maso itu no, kan dong bilang, tu bilang, itu katu kadang-kadang juga torang ja bilang, ya, torang mo larang bagimana, dia dong bilang, iya, telah membantu dong pe orang tua. For tamba-tamba, for tamba-tamba. Ini, itu sto tu dong bilang eksplosas, apa? Oh, eksploitasi. Eksploitasi, kote iyo. Butul tu Tanta Rini ada bilang. Iya, bae jo Tanta Rini tau. Itu tu eksploitasi, eksploitasi, eksploitasi anak. Mar bacarita anak katu. Ini mungkin so hari kaampa sto. Itu ada viral dang. Itu di Sawangan ka Mantakasan apa, Tomboluan. Tomboluan, iyo, kiapa lo? Itu anak kata ada ilang, ilang seperti ditelan bumi. Oh. Itu diperkirakan kata disembunyikan oleh makhluk gaib. Makhluk gaib, kang. Ada yang bilang karena kata for tumbal, so segala macam. So banyak macam dan Mar ta herang, ta Herman le dorang blong dapa no, kang, so ampa hari, eh. Ih, so ampa hari. Oh. Ih, itu baru-baru kan yang di Makassar, dang. Iya, iya. Itu tu ade nama Bilkis. Bilkis. Oh, iya, ternyata maso dapa. Ternyata kote ada depe jaringan penculik anak. Jaringan penculik. Akhirnya dapa kemarin di, so bukang di Makassar, so di pulau lain. Iyo, oh, dong ja jual. Ah, ini kasiang itu di Tomboluan kasiang belum ada kabar. Bagimana kasiang? So ampa hari, eh? Iyo, so ampa, ini so barekeng ampa hari no ini. So itu no so ampa hari deng ini dang. Lalu keluarga tentu sangat katu mengharapkan depe kabar dang ada bagimana, ada bae-bae atau ada bagimana. Dong so cari di dalam rumah, di luar, di kobong, di utang. Samua dong so ron, memang belum ada tanda-tanda. Iyo. Jadi masyarakat pe kepercayaan katu, ini kata ada yang kase sambunyi, makhluk gaib kata bagitu. Jadi dorang katu nya langsung bilang, "Oh, ini diculik atau apa?" Atau diculik. Cuma dong pe perkiraan bagitu dang. Iyo. Jadi memang katu ya, dengan tu hal-hal yang bagitu, torang juga orang tua so musti jaga itu anak. Nah, itu no. Ah, itu no, kong itu baku iko kan tu anak ada ciri di parigi tadi ta da bilang dang. Iya, iya, iya. Iyo kan samua katu, ya musti sama deng kembali Utu bilang tadi, itu orang tua menjaga tu anak, iyo tu jangan, ya jangan masih kacili, semua torang semua suruh-suruh mancari. Iyo tu, anak-anak itu umpamanya dia ada tu depe usia untuk mo belajar, ada depe waktu untuk mo barmain. Jangan kase yang mo mencari, kong nya serta dia pulang nya dapa doi, ada dapa doi berapa ngan? Ya, orang tua lagi so mulai. Dapa rim le komang, to, dapa ban. Iyo, so itu no dong bilang eksploitasi anak. Eksploitasi anak. Mar, tunggu, kita pas ada dapa inga to tadi bacarita parigi, to. Nah, nintau sekarang kalau masih banyak parigi atau nyanda, kang. Iya, iya. Jadi itu kalaupun ada parigi to, atau tetangga-tetangga pe parigi, tolong ja baku kasi inga akang. Jang kok ja beking pende kasiang, atau tu pagar kong cuma pende skali. Inga, baku inga kasiang tu orang pe anak ke, atau dorang pe anak, to. Betul. Kong dong nae ka sana kong taisi, mo pi dapa tau bagimana kalo lia kamari sudah so mengambang. Iyo, ada le tu tampa-tampa lo, ada depe parigi, so nyanda ada depe pampele. Tanda pampele. Ah, itu so langsung apa? Itu bilang, oh, itu sebenarnya. Musti katu ada, biar cuma ada pagar bulu, mar ngana musti kase tanda ka sana. Nyanda usah semen atau batakong mo kase nae, pagar bulu. Ah, betul. Ma, apalagi kan rupa so mulai ujang-ujang kong angin badai bagini. Iya, iya. Apalagi kong dekat-dekat kuala, to, dekat sungai. So musti jaga-jaga tu anak, jang odo dong pe sanang-sanang, dong pe suka-suka kalu mo ujang-ujang kong babasa kong mo pi bacolo di kuala, to, kong tu aer da nae-nae guhi kamari. Iya, no kurang mo dapa di jengki ini. So itu kan, apalagi tu buaya nintau so dapa ka nyanda. Itu le, itu betul ka nyanda. Nyanda, so nyanda ada kabar itu. Nintau itu kalau buaya laut betul atau buaya darat yang turun ka laut. Itu no. Jadi torang pe topik kote ini pagi. Iya. Tentang ini kok, tentang eksploitasi anak. Kalau dia pe apa dang? Stop eksploitasi anak. Jadi torang pe topik angka ini tentang masih kwa cili kwa so suru mancari. Ah, iya, betul. Banyak tu babagi. Berenti ja kase mancari kwa tu anak. Jadi kalau memang kalau orang bilang kalau eksploitasi kote itu menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, itu kote pemanfaatan anak demi keuntungan pribadi. Nah, itu no, betul. Iya, itu kan tu yang menghasut tentang, kadang-kadang kan ada pemerasan terhadap orang lain. Iyo, betul. Bapaksa dang baminta. Sama deng bilang tadi, ada yang menjadi minta-minta. Iyo, jadi pengemis. Ada juga, betul, kadang-kadang juga ada tu dorang ciptakan tu tindakan-tindakan tak terpuji. Ah, iyo. Malah ada te tu yang so ja selain mengemis to. Iya. Ini so no tau jo kalau anak-anak bagitu kan dong, apalagi kalau so bacarita deng sesama dorang. Iya. Kong so mulai ja berusaha cari dong pe jati diri, kage-kage sudah so ja bagelem, so ja bapancuri, to, atau nyanda sudah, odo, ta so mo pi pukul atau mo pake barang tajam, pake barang tajam. Dorang bilang so, apa dorang bilang, so mabo dang. Iya, iya. Doh, kasiang, eh. Kenakalan-kenakalan. Kenakalan. Kenakalan-kenakalan anak, kenakalan remaja. Sedang orang tua kok ada depe kenakalan. Nah, iyo, itu biasa itu. Apa? Kenakalan remaja. So itu no, torang ya kadang-kadang torang lia-lia jo di tampa, berapa tampa. Saya itu masih kacili sama deng Utu pe pengalaman. Dorang so suruh mancari, masih kacili. Antara pengalaman jo di pasar tu berapa hari lalu dang. Di pasar itu le kang masih banya memang katu kang. Banya no. Mar itu katu torang juga nimbole persalahkan pa dorang. Mar bagimana, eh? Mar lantas itu katu salah satu juga depe, dia bilang, "No, salah-salah kita le mo bantu ta pe orang tua." Iyo, dong pe faktor ekonomi, kita ekonomi lemah. Utu bilang, "Sekolah kwa." Salah-salah Utu ya, kalau ke sekarang kan Utu bilang, sekarang kan pemerintah so buka untuk pendidikan itu diutamakan. Iya, betul. Anak-anak samua. Atau mungkin kok sebaiknya kalau misalnya dang ada palia rupa anak-anak bagitu, toh, kalau rupa instansi-instansi terkait, langsung coba atasi, toh. Ka, bacarita deng tu anak, di mana ngana pe rumah, tong mo pigi pa ngana pe orang tua, kong bacarita, kase jalan kaluar, toh, kase solusi. Ada dinas apa itu, PPA atau itu perlindungan anak. Perlindungan anak. Pokoknya tu di PA itu tu cuma tahu perlindungan anak. Aduh, kasiang itu no. Memang so banya no. Jadi itu peran, ya, selain peran pemerintah katu, orang tua juga bagimana, eh? Iyo. Tergantung kalau rupa Utu da bacerita tadi dang, kalau katu memang ekonominya nda mampu no to, mo kase sekolah, mo bli depe buku, depe seragam. Padahal sekarang dang Utu ja lia-lia, menurut dang informasi-informasi yang Utu terima, dorang bilang itu ada tim-tim, tim yang ada tim-tim khusus mo turung-turung di jalang. Nah, mo turung-turung di kampung-kampung yang dorang bilang ada menurut survei, oh, ada anak-anak yang kurang mampu. Dorang pigi no di rumah itu, dorang pi batanya bagimana, dorang bisa membantu. Itu bagus tu bagitu to. Iyo, itu le kang. Mar bagini, eh, kita juga bapikir secara apa, eh? Kalau torang mo bilang, "Ah, torang nyanda mampu mo se bancari jo tu anak." Harusnya torang berpikir dong, ini anak harusnya cuma tau makang, balajar, tidor, barmaeng. Barmaeng. Jang torang mo paksa lantaran torang mungkin malas mo cari karja, to, atau mungkin karna kasiang blum dapa karja, kong akhirnya anak-anak jadi tumbal, jadi korban, to. Eh, pi mancari dulu ngana. Iya. Anak-anak kalau tau jo sekarang to, "Oh, Ma, minta kwa doi jajan." "Ah, nyanda ada doi mama." So itu kong ngana mencari jo, ngana so itu mancari. Atau ngana bajual apa, kacang goreng dang sama deng tu. Bajual kacang atau bajual kukis, ngana bantu ja ke sana Tanta Mika. Umpamanya dang ini to. Napa to Tanta Mika ja biking panada, ngana boleh biking. Ngana boleh bajual. Boleh pi bajual supaya ngana untung Tanta Mika kase kemari doi, ngana boleh beli ngana pe jajan. Padahal kadang-kadang torang so mengeksploitasikan torang pe anak. Nah, itu no. Tong so manfaatkan situasi. Iyo, torang pe anak. Jadi bagitu. Iyo, bagitu dang ya, torang pe topik. Masih kacili kwa so suru mancari. Iya. Ini tentang eksploitasi anak. Iya. Iya, jadi torang pe topik hari ini di Baober, masih kacili kwa so suru mancari. Iyo to. Kalau ada informasi soal eksploitasi anak atau masukan, atau ada informasi lain, terutama untuk informasi tadi malam dang yang ada ujang badai. Ah, ujang badai. Kalau ada dampak, kase tahu pa torang sini. Kase tahu, mungkin ada dampak dari tu ujang badai tadi malam. Nyanda apa-apa ngoni kase informasi kamari. Mar depe memang topik utama tentang eksploitasi anak. Masih kacili kwa so suru mancari. Iya. Ya, oke dang. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ma, minta doi dang. Oh, dodo anak, ngana kira ngana pe mama ini ada kono tu kong ja kaluar-kaluar doi, eh, mancari, mancari, kasiang. Jang kurang sasadiki ngana minta-minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo bekeng, kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangang, buka tangang, he, inga. Lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawah. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Kong tolong jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, torang so mo bale ulang dengan topik masih kacili kwa so suru mancari. Jadi ini soal eksploitasi anak. Bagitu. Tu kita masih ada dapa inga lagi ini soal anak ini. Iya, apa itu? Ini ternyata memang ni anak-anak sekolah, kang. Dorang, apa ya, rupa so nimbole mo togor. Dorang masih tetap kumabal no dorang kalo dia bawa motor. Mo bonceng ampa orang, lima orang, ada te tu anam orang tu kita lia satu kali. Kong stel ba senyum-senyum, tatatawa bangga dang. Aduh, Itu, no. Kasiang. Tahu jo kasiang itu anak-anak sekarang kan, apalagi tu remaja-remaja. Itu no. Ini untuk mau baca dulu, ini dari Om Jeffrey. Selamat pagi. Pagi, Jeffrey, Om Jeffrey. Om Alo deng Om Utu. Yo. Kalau menurut kita, itu eksploitasi anak itu merupakan tindakan yang tidak terpuji. Lantaran kata, secara langsung itu kan Om Utu deng Om Alo, dorang itu eksploitasi anak ini kan merampas hak-hak seorang anak. Iyo, betul itu. Jadi dari mendapatkan kasih sayang dari orang tua, deng sarana bermain deng pendidikan, kasiang dorang so nya dapa. So nya rasa. Ah, Om Jeffrey, oke. Iyo, makasih Om Jeffrey. Terima kasih. Dari Tomohon ini, torang pe Om Jokowi. Tabea Baober, au, au kata. Alo deng Utu. Sunlight Tomohon. Ah, samua anak nimbole ja suru mancari. Karna dorang pe waktu for barmaeng, supaya kalu so dewasa, dorang tinggal karja. Apakah itu anak sunggu, anak tiri, angka, sambung, atau anak di luar. Iya. Makase. Iyo, memang butul no itu. Dorang pe apa, sekarang itu dorang pe masa tu anak-anak masa untuk bermain, belajar, to, makang, tidor. Boleh ja suru, mar bukang suru mancari. Betul. To? Apalagi kan sekarang anak-anak so pande. Iya. Apa rupa dong mo suru, ongke, ngana pi bli akang dulu sabong pa mama. Nanti mama kase 2.000. Iya. Mama ja tu pi bli, nanti kita kase 5.000. So pande-pande sekarang anak-anak. So lebe pande. Lantaran dia ada sibuk bermain. Iya, to. Ini dari Yance. Selamat pagi, Baober. Pak Yance. Memang Baober jago skali tentang ambe-ambe topik, kang. Sekarang memang banyak skali kalau mo lia di pasar-pasar, Iyo, betul. di kota-kota besar maupun kota kecil. Kalau menurut kita, memang ketu eksploitasi anak itu memberikan dampak yang sangat signifikan. Apalagi ketu tu tumbuh kembangnya seorang anak. Itu dia pe dampak yang signifikan, baik dia pe gangguan fisik maupun dia pe psikologis, mental. Betul itu. Betul itu, Om Yance. Terima kasih dari Om Yance di Tondano. Terima kasih. Ini shalom, selamat pagi Baober, Om Utu, Om Alo. Ya. Dari Oma apa ini? Oma Hetwi R Mundung, Sea Mitra. Oh, di Sea. Selamat pagi, Oma. Tu cuaca tadi malam ekstrim. Di Sea Mitra, tu seng taangka-angka. Bicara anak usia skola ja se mancari kasiang, ja ba apa jo dorang pe orang tua. Nah, itu no sama yang ta bilang tadi to. Iya. Jang cuma karna mungkin belum dapa karja atau mungkin malas mo pi karja, akhirnya suru mancari tu anak. Nih, tolong pemerintah perhatikan tu anak-anak bapake baju boneka juga, baminta-minta dan lain-lain. Baminta-minta di lampu merah. Stop jo kasiang, pentingkan tu dorang pe masa depan. Berdoa kong bakarja. Amin. Thank you. Terima kasih, Oma. Oma. Damai di hati. Iyo. Selamat pagi tadi dari Tante Lucia. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Dari Tante Lucia di Tondano. Iyo. Selamat pagi juga semua pendengar. Pagi. Biasa kalau anak-anak kasiang, betul juga Om Utu ada bilang tadi. Kadang-kadang dipekerjakan, torang mo tanya pa tu anak-anak, dia cuma mau bantu depe orang tua. Ya, nintau ini mo salahkan sapa? Nintau sapa pe salah. Iyo, pemerintah atau tu depe keluarga atau torang. Lantaran secara tidak langsung, rupa Om Utu bilang, tu anak da bantu pa Om Utu, mar dia kan mo minta imbalan. Ah, kalau Om Utu so bantu, so mo tabiasa dorang bantu-bantu orang, lantaran dia so dapa rasa doi. So dapa rasa sadap. Betul juga, betul sekali Tante Lucia ini. Terima kasih. Mar kalau menurut kita, ya musti kase salah itu orang tua. Iya. Toh? Orang tua itu harusnya memberikan jaminan untuk anak supaya dorang boleh merasakan kebahagiaan di masa anak-anak, bukang suruh mancari. Betul. Rupa Utu bilang tadi toh, kalau dong so dapa rasa doi, odoh, memang. Suka-suka, so mau sekolah itu. Iyo. Ini selamat pagi, Om Utu. Aduh, dapa lia Tanta Tin dang kita ini. Ini kata dibilang Tanta Tin deng Om Utu. Iya. Dari Liberty Rimbing di Girian Permai. Cuma mo kase inga untuk masyarakat Kota Bitung, supaya ja buang sampah pada tempatnya dan jamnya. jam 6 sore sampe jam 6 pagi. Nah. Dan untuk kendaraan angkutan umum, tolong siapkan tampa sampah di dalam kendaraan supaya panumpang nyanda ja buang sampah ka jalang. Bitung hebat, Bitung bersih, bersih bagian daripada iman. Terima kasih. Iya, terima kasih buat di Berti Rimbing. Ada dari Devi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga, Devi. Ini terjadi eksplisit anak, lantaran masih kacili kok so suruh bakarja. Nah. Ini banyak torang jumpai di beberapa daerah-daerah, khususnya kasiang, bukang mo bilang apa. Berarti mulia, berarti daerah itu masih miskin. Atau juga ada juga yang so rawan konflik. Terima kasih dari Devi. Terima kasih, Devi. Tolong jangan batelefon, eh. Iya. Kasih informasi di sini. Selain torang pe topik masih kacili kok so suruh mancari, ini soal eksploitasi anak, informasi lain juga boleh. Deng yang paling penting, tu informasi rupa tadi malam dang ada badai bagitu. Iya. Ada apa yang terjadi, gerangan? Angin, angin, ujang. Betul. Ini selamat pagi, Ba Ober. Dampak hujan dan badai semalam, warung makan di ring road, atap warung jatung ka jalang dan menutupi sebagian badan jalan, mengakibatkan kemacetan. Tolong dinas terkait bantu untuk kase bersih akang. Makasih Om Alo deng Om Utu. Iyo, terima kasih. Oh, di ring road, eh. Ya. Ring road mana dulu ini? Ring road kan ada berapa di sini? Oh, iyo, di ring road. Iyo, mar yang pasti, lia jo kalau di ring road ada warung pe, apa, atap warung kong ada di jalan, berarti so di situ, kang. Oh, kasiang. Biasanya itu torang musti lapor papala atau apa, supaya katu ada bantuan-bantuan atau ada keringanan-keringanan. Iya, betul. Biasanya begitu. Supaya le pala langsung telepon ke instansi terkait, kang, dinas terkait. Iyo, makasih nih. Terima kasih. Yo. Ada dari Fajar. Selamat pagi, Om Alo deng Om Utu. Pagi, Fajar. Bicara masih kacili kok so mo suru mancari. Nah. Itu tentang eksploitasi anak. Dari tadi cuma ada bilang anak-anak yang ada di lampu merah, anak-anak yang di pasar. Ada mo tanya, tu anak-anak yang itu termasuk eksploitasi? Tu anak-anak kata yang ja bakonten. Oh. Termasuk ke eksploitasi. Jadi so bapaksa tu anak supaya mencari. Iyo, tu ja bakonten-konten. Itu juga katu, kang. Betul juga nih, Fajar. Tunggu, bagini, Fajar. Kalu rupa kita pe anak bakonten, kita nya ja suruh. Ah, so itu. Dia yang suka bakonten. Mendatangkan doi. Mar tetap dia sekolah. So itu. Dia bilang, "Aduh, Papa, napa, Papa, kita ada doi sadiki." Ih, ngana dapa dari mana, Ade? Ih, hasil konten. Iyo, ada bakonten. Ih, betul kwa ini. Iyo. Jadi itu katu kalau bilang konten, nyanda ada. Iya. Jadi kadang-kadang itu konten itu timbul dari niat sandiri. Niat sandiri. Iya. Atau mungkin katu ada sto no yang orang tua sto yang ja suruh bakonten, ya mungkin ada. Mar kalau, tapi yang penting sambil tetap sekolah, no? Iyo, nanti tu kalau sebentar jam 9 sto ada depe Oh, ada depe narasumber. Narasumber boleh batanya di situ. Batanya langsung. Salah-salah Utu deng Alo mo bilang, kage tasala le, iyo to, kono bilang, itu no ngoni. Ngoni cuma bilang, oh, eksploitasi anak buat tu yang orang-orang susah, tu orang-orang kaya. Mar katu makase ne so kase, apa, respon tadi. Ini Fajar di kampus. Oh, Fajar, oke. Ini dari ADL di Tuminting. Ya. Eksploitasi anak itu adalah tindakan yang sangat serius dan tidak dapat diterima. Eksploitasi anak itu rupa tu pekerja paksa, pekerjaan paksa. Anak dipaksa bekerja dalam kondisi yang nyanda aman, nyanda sesuai dengan dorang pe usia. Ya. Kemudian perdagangan anak, anak dijual atau diperdagangkan untuk tujuan eksploitasi seksual, kerja paksa. Kemudian eksploitasi seksual, anak dipaksa melakukan aktivitas seksual atau digunakan untuk konten-konten pornografi. Betul. Kemudian penculikan, anak diculik untuk tujuan eksploitasi atau untuk dijual. Nah, eksploitasi anak ada dampak yang sangat buruk pada mereka, termasuk trauma psikologis, cedera fisik, gangguan perkembangan, bahkan kematian. Nah, betul itu. Jadi, setiap anak berhak untuk dilindungi, hidup aman. Mari torang sama-sama lindungi anak-anak dari eksploitasi. Iya. Oke, ADL Tuminting. Mantap. Betul. Terima kasih, ADL. Terima kasih, ADL. Selamat pagi dari Marlon. Pagi juga. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Marlon. Om Alo deng Om Utu. Yo. Memang katu kalau bicara tentang masih kacili kok so suruh mencari, kang. Mar, Itu depe arti pemanfaatan anak itu for kepentingan. So pasti itu. Itu kepentingan mendatangkan keuntungan buat orang tua atau pihak-pihak lain, sama dengan Om Utu dengan Om Alo bilang tadi. Iyo. Iyo, tanpa itu apa kemauan dari anak, mungkin paksaan-paksaan dari orang tua atau pihak lain. Terima kasih. Iyo, terima kasih. Dari Om Marlon. Marlon, terima kasih. Ya. Ini dari Keke Wondal di Tataaran 1. Selamat pagi, Baober, Om Ulu, Om Ato, Om Ulu, Om Utu. Keke Wondal. Salam sehat, diberkati Tuhan bersama keluarga. Amin. Ini buat orang tua, jang kasiang kase mancari tu anak. Karena torang jaga kase basar tu anak, bukang anak masih kacili mo piara orang tua. Iya. Mancari supaya dapa doi, tapi yang benar, orang tua bakarja, mancari supaya dapa doi, dapa upah untuk membesarkan anak, karena mereka itu adalah generasi penerus bangsa. Inga-inga ne. Makasih Om Utu deng Om Alo, God bless you. Sekilas info Tondano cerah. Cerah, iya. Ya, betul. Ada dari Lina. Selamat pagi, Ada Lina, iya, makasih. Iya, bicara tentang masih kacili kwa so suruh mancari. Padahal kalau menurut kita itu pemerintah, tugasnya pemerintah. Kan mungkin juga faktor ekonomi yang kurang, sehingga tu anak-anak kasiang tanpa disengaja, tanpa dipaksakan, dia so mo mencari sandiri. Nah, itulah pemerintah harus turun tangan untuk membantu keluarga-keluarga miskin. Terima kasih. Iya, betul. Terima kasih. Apalagi kan rupa tadi torang da bacerita tu ada sekolah rakyat kan sekarang, toh. Jadi mungkin ini belum sampe ke samua-samua sto, kan. Itu kan apa, mungkin melalui sekolah rakyat ini, pemerintah bagus ada depe tim-tim khusus turung langsung ka kampung-kampung. Iya, tanya umpamanya. Data. Nah, iyo, data-data dari pemerintah setempat, dari kelurahan atau lingkungan. Iyo. Mana-mana ini tuh ada anak-anak yang depe usia sekolah, tapi tidak bersekolah. Nah, iya toh? Itu no. Orang ambe depe data. Ya, langsung no, langsung apa deng orang depe orang tua. Kong apa, bagimana, Bu? Toh ini anak kan depe usia sekolah. Ya, bagimana dong pe trik-trik? Masa le Utu deng Alo mo bilang, dorang kan so lebe jago. Sapa tau katu serta turun ka kampung-kampung, boleh mo dapa tau apa sih dong pe kendala, dong pe halangan apa dang? Sapa, kalau boleh ada solusi, jalan kaluar, toh? Bagitu. Nah, jadi torang pe topik ini pagi soal eksploitasi anak. Iya. Bagaimana, ada pengalaman ngoni, informasi soal ini? Iya, ini ada dari Adri. Selamat pagi. Pagi, Adri. Adri, Adri di Tikala ini atau Adri di mana ini? Adri Raminggela. Selamat pagi, Om Utu deng Om Alo. Halo dari kata Om Adri. Iya. Kalau menurut kita, penyebab eksploitasi anak ini ada macam-macam, Om Utu deng Om Alo. Mar for kita, komang yang paling utama itu lantaran depe faktor ekonomi. Sama deng Om Utu deng Om Alo bilang tadi, no, lantaran mungkin orang susah, itu faktor. Jadi kasus eksploitasi anak banyak ditemukan pada keluarga-keluarga yang kurang mampu. Dia pe ekonomi kurang mampu. Terima kasih. Iyo, terima kasih. Ah, ini dari torang pe Om Buts, Pak Buts. Yo. Pagi, Baober, Om Utu, Alo. Om Buts ada di Tataaran ini, cuaca cerah, mentari bersinar terang. Soal eksploitasi anak biasa terjadi untuk mencukupi kebutuhan keluarga. Ya. Ini artinya soal dong pe puru kata. Ah, betul. Soal poot kata. Untuk itu pemerintah wajib jemput bola, kunjungi keluarga yang mengeksploitasi anak, kase solusi, bantu soal kebutuhan keluarga dan anak disekolahkan oleh pemerintah. Kan so ada sekolah rakyat. Ah, betul toh, sama deng tong bilang tadi. Kalau rupa dapa anak di jalang toh, kong da bajual, ah, tanya kong kunjungi pa dong pe orang tua. Kiapa kong boleh bagitu? Iya. Ah, iyo, makasih nih, Pak Buts. Terima kasih. Yo. Ada Tante Rita. Selamat pagi, Baober. Pagi, Tante Rita. Menurut kita, ya, ini katu cuma masukan-masukan. Memang katorang mo lia, khususnya ini kita bicara tentang Kota Manado, banyak sekali anak-anak yang tabiar. Dorang itu selain yang bangamen, sama deng tu Om Utu deng Om Alo bilang tu hari kan, ada tu bangamen di rumah-rumah makang, ada tu bajual ini, bajual itu, untuk yang penting mendatangkan uang. Nah, yang penting maso doi. Padahal dorang pe usia masih usia sekolah, usia belajar. Nah, bagaimana peran pemerintah juga untuk apa itu? Mengatasi. Menjaring ini anak-anak supaya di masa usia sekolah dorang bersekolah. Terima kasih dari Tanta Rita. Terima kasih, Tanta Rita. Kalau dari YouTube sudah, so baca tadi, kang? Iya. Oh, sudah. Belum samua baca. Oh, belum samua. Ini ada bilang, eksploitasi anak ini merupakan tindakan tidak terpuji dan melanggar hukum. Apalagi masih kacili, so suruh main cari. Terima kasih. Terima kasih. Ini kalau dari YouTube ini ada Agus Wahyu. Iya. Tanta Tin ke mana ya? Oh, Tante Tin. Kok ndak pernah tampil lagi ya? Tante Tin masih, apa dong bilang, ada sementara menikmati Menikmati liburan masa pensiun ya. Jadi, Tante Tin, mar pendengar setia Tante Tin. Oh, tetap badengar dang. Tetap badengar. Ada di mana dia ini? Ada di Binangun atau bagaimana ini? Dia sering jalan-jalan. Oh. Begitu, kalau mau lihat Tante Tin, so memang so lebe cantik, so lebe enjoy, kang. So lebe muda paling. Jadi memang katu ya mempergunakan tu torang pe, dorang bilang tu masa tua dang. Betul. Basenang kong batenang. Batenang kong basenang. Ada deng nyanda tetap bersyukur. Iya. Ini selamat pagi. Pagi juga. Dari Meci. Selamat pagi samua. Yo. Torang kata awali kata ini bangun pagi dengan ungkapan rasa syukur. Amin. Selamat pagi samua. Kadang-kadang torang ini yang kondisi suatu hal yang terjadi. Contoh sederhana, malas berlatih, maka tiada penguasaan akan keterampilan atau pengetahuan. Terima kasih. Cuma bilang kwa, ada bakti sosial kata donor darah. Oh ya? Oh, bakti sosial. Di mana, Ci? Ini di mana ini? Ada depe foto, Pak. Oh, sapa tahu katu ada yang mo suka mo badonor, kang? Di Dendengan Dalam. Oh, Dendengan Dalam. Lingkungan 6, Kecamatan Tikala, Kota Manado. Oh, oke, dari jam, tanggal 5, bakti sosial, kang? Tanggal 15 November. Itu cuma badonor darah atau ada mo bakase bantuan-bantuan? Cuma donor darah. Oh, cuma donor darah. Iyo, makase, Ci. Yo, terima kasih dari Meci. Ci Meci, makase. Salam juga buat Om Alo deng Om Utu dari Meci. Jadi tanggal 15, dorang da mo beking donor darah. Oh, 15. Ini Ibu Melvana di Bitung. Ini cuma selamat pagi, Ba Ober. Boleh begitu? Oke, boleh. Terima kasih. Ada dari Herdelin Bawotong. Oh, pagi, Ba Ober. Ibu Herdelin. Om Utu deng Om Alo. Bicara tentang topik, masih kacili kok so suruh main cari. Masa le anak kacili so suruh main cari? Dorang kan skola deng barmain demi masa depan anak itu sendiri. Orang tua bagimana le kalo tu anak masih kacili kemarin so kase main cari gitu. Terima kasih. Terima kasih. Selamat pagi dari Tondano, ada Happy. Sebenarnya nda apa-apa anak se belajar karja. Iya. Lia di Amerika, pagi-pagi anak so bakarja, antar koran sebelum pigi skola. Supaya anak-anak tahu kalau suka ada doi berarti musti karja. Iya. Yang penting ndak di jam skola, deng di lingkungan yang aman. Nantinya anak-anak ini jadi belajar mandiri. Yang nimbole itu anak-anak suruh minta-minta di jalang. Karena sampe basar, dorang cuma tahu minta, minta, dan minta, kong malas mo karja. Betul. Makase, Happy Tondano. Oh, iyo. Iyo. Boleh, boleh no bagitu, mar tu skola jang se brenti, to? Ya, ini ada dari Siane Karundeng. Selamat pagi, Om Utu deng Om Alo. Pagi juga. Cuma itu. Ai. Selamat pagi ulang le, selamat pali bale no buat Siane Karundeng. Iyo to. Iyo, ini selamat pagi Om Utu deng partner dari pendengar setia di Sumompo. Yo. Soal anak di bawah umur, mar so cari doi, mungkin salah satunya dorang terinspirasi lia orang tua suka mancari. Iya. Makanya dorang tergerak le mo cari doi. Asal jang orang tua yang bapaksa. Ada lagi orang tua bawarong mar depe anak pulang skola so suru jaga warong. Mama mo tidor siang dulu, jadi anak so nimbole barmaeng deng tamang. Iya. Apakah ini termasuk eksploitasi? Makasih, Bob. Aduh, bagimana mo jelaskan? Mo jawab. Mo nanti batanya jo sabantar. Nanti iyo, ada sulut bicara batanya. Jadi jangan batanya pa torang. Paling torang da bajawab cuma kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Ada dari Arifandi. Pagi, Mas Arifandi. Bilangnya fakir miskin dan anak-anak terlantar dipelihara sama negara. Kong Kemana dang ini peran dinas terkait dalam mengatasi anak-anak yang minta-minta di jalan? Iya. Oke. Makasih, Mas Pandi. Iya, kata ada. Iya, jadi memang ada juga orang tua yang mengeksploitasi anak. Oh, oke. Iya, kadang-kadang juga begitu, toh. Betul, betul. Ada dinas-dinas terkait. Iyo. Ada no depe instansi terkait yang harus umpamanya dinas sosial. Iya, tuh dorang pe, dorang musti tangani turun tu anak langsung. Turun, atau tu pe apa, itu, Itu. Perlindungan anak. Ini dari Julita Rompas, Kiniar Tondano. Selamat pagi, Om Alo, Om Utu. Selamat pagi, Julita. Cuaca Kiniar sangat cerah. Bacarita tentang anak usia sekolah, so mancari kong so nda sekolah. Itu dari orang tua yang kurang motivasi. Ya. Atau juga orang tua ekonomi tidak memungkinkan juga. Nah, pemerintah setempat so musti tahu hal ini, dalam hal ini lurah yang lebih dekat dengan masyarakat. Itu jo kang, makase. Iyo, makase, Julita. Terima kasih. Yo. Iya. Dari Syul, selamat pagi. Pagi, Syul. Ba Ober, Om Alo deng Om Utu. Aduh, bicara tentang masih kacili kok so suruh mencari. Mar, bukang mo bilang apa, dorang so lebe jago dari orang tua. Dorang, kok orang tua bilang, "Pi bli akang kemari dang garang di apa, di warung. Mama pe doi da 20 ribu." Iyo to, dia langsung pi bli cepat-cepat. Mana dang doi se pulang? Ih, dia se pulang kan for kita. Kan anak-anak sekarang so jago. Apakah itu termasuk eksploitasi, kata? So rasa doi, kang? So rasa doi. Heeh. Mo ambel dia so lari. Pagi, Ba Ober, Om Ba Ober. Tolong dijaga itu anak-anak. Karena eksplorasi anak so terjadi sampe di kampung-kampung di Sulut. Begitu jo ne, Ungke di Pinokalan. Oke, dang. Makasih, Ungke. Yo. Ah, ini, no. Ah, terlalu banyak bacerita ini, kong. Untuk so mulai. Tatigo. Ini cuma pende. Selamat pagi. Pagi. Tim Ba Ober, cuaca cerah dari Tanta Fon di Teling. Mar ini lagi di Tomohon. Oh, begitu. Iyo. Selamat pagi juga. Pagi juga, Tanta Fon. Dari Rita. Pagi. Selamat pagi, oh, Ria, Ria. Oh, Ria. Selamat pagi, Om Ober, Om Ober dua. Iya. Iya, selamat pagi samua. Kalau bicara tentang masih anak-anak so kase mencari, itu juga torang untuk musti lia. Apa depe orang tua itu mampu atau tidak. Jangan semua langsung itu salahkan kepada pemerintah. Memang itu sekarang pemerintah sudah membuka diri untuk mencari anak-anak yang usia sekolah untuk disekolahkan. Iya, terima kasih. Iyo, terima kasih. Dari Ria. Ria, oke. Ini kita punya so baca. Oh, ini dari Ibu Aurina. Oh, Ibu Aurina. Ini baru masuk tu WA, Ibu Aurina. Iyo, kadang-kadang semua habis waktu. Jaringan ini. Dari Ibu Aurina, selamat pagi, Ba Ober, selamat pagi, Om Utu, selamat pagi, Om Alo, selamat pagi semua. Mana le ni Tanta Dora? Oh. Aduh, kasiang. Tu anak-anak jang ja pake mancari. Dorang pe waktu sekolah deng barmain, sekarang sekolah so gratis. Mo alasan apa le tu orang tua? Sedangkan Om Utu deng Om Alo kalu mo tamba sekolah le boleh. Cuma so bakarat. Nyanda katu baku sedu, baku sedu jang bagitu jo ne, makasih, ah, kasiang. Ini juga ada dari Menci dan bertambah. Jadi itu, orang-orang yang telah kita berdonor darah hari Sabtu, tanggal 25 November, itu sebagai ungkapan syukur atau ucapan terima kasih dari panitia, dorang kata akan memberikan bingkisan paket. Oh, oke. Ada juga yang ada bakti sosial, cinta kasih bersama bagi mereka yang ada kupon. Oh, yang pakai kupon. Oh, iyo, iyo. Jang lupa, Meci, Alo deng Utu dang pe paket. Iyo. Ini yang terakhir pa kita, ne. Iyo. Shalom, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Om Alo. Mohon izin luar topik. Cuma mo berbagi info kesehatan untuk sekarang Rumah Sakit Prof Kando sudah dilayani satu hari di beberapa poli. Misalnya contoh, Om Utu mo kontrol di poli mata, masih boleh lanjut le di poli saraf, poli rehab. Ya. Cuman masukan, kang, untuk Bapak Ibu bagian pendaftaran BPJS, seharusnya pasien kursi roda menjadi prioritas. Iya. Jang kase lama-lama, kasiang. Kong jang banya bacarita di saat kerja. Salam sehat, jangan lupa bahagia. Tuhan Yesus memberkati. Oke, makasih. Kalau torang di poli di rumah sakit apa umum, kalau Tu ada di kursi roda itu lo. Dorang kan memang utamakan, dorang kase lebe dulu dang. Di poli jantung. Itu kok biasa di poli jantung sana to. Oh. Di rumah sakit Kandou. Yang langsung prioritas, iyo, langsung di prioritas. Apalagi kalo tu yang pake kursi roda kan. Iyo. Oke dang. Iyo, bagitu jo. Jadi sabantar juga torang apa ada Mo iko Sulut Bicara. Sulut Bicara. Depe topik sabantar, stop eksploitasi anak. Stop eksploitasi anak. Bagitu jo ne. Yo. Oke, nanti torang baku dapa ulang. Baku dapa ulang. Iyo, selamat pagi semua. Yo, dah. Dah.